Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра анагӡара иацҵоуп. Аҟәатәи ахш аалыҵқәа рҭыжьырҭа анаплакы аусура иацнаҵоит. Есымша араҟа хә-тоннак инареиҳаны аалыҵ аҭирҭақәа рышҟа инаргоит. Егры иԥсоу еимаздо автомашьынамҩа Ешыратәи ахәҭа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра анагӡара иацҵоуп. Иахьа ҳаруаа ирыҭан «Урал» захьӡу автомашьынақәа 10. Уи шымҩаԥысыз Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥсни Урыстәылеи астратегиатә усеицуреи аиҩызареи рзы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра ду аҳәаақәа ирҭагӡаны анапы рыҵаҩын имаҷымкәа аусбарҭа абжьаратә шәҟәқәа. Уи инақәыршәаноуп Урыстәыла атәылахьчара аминистрра Аԥснытәи ар автомашьынақәа зрырҭаз. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп. Автомашьынақәа рыҭрахь ииасаанӡа иарҳәан Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә гимнқәа. Рамзес Небиев, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра Аладатәи арратә округ акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩ иқәгылараҿы иҳәеит, ҩ-ҳәынҭқаррак рыруаа русеицура ишацҵахо ҳаԥхьаҟагьы, иахьатәи ахҭыс раԥхьатәи шьаҿаны ишыҟоу. Урыстәыла атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны, Аԥсны аруаа хәҩык иранашьан арратә еиҩызара арӷәӷәаразы амедалқәа. Иури Ясносакерски, аамҭала Урыстәыла ахаҭарнакс Аԥсны иҟоу, иазгәеиҭеит, уажәтәи ахҭыс ҩ-ныҳәак раҳасабала ахәаԥшра шаҭаху. Избанзар, иахьа Урыстәыла иазгәарҭоит арратә хьӡы-ԥша амш, ари аҽноуп Куликовтәи аидысларақәа раан аурысқәа аиааира аныргаз. Иури Ясносакерски убасгьы иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа қәҿиарала рынагӡара ишаҿу. Анаҩс Урыстәылатәи арратә машьына рныҟәцаҩцәа ацаԥхақәа рырҭеит Аԥснытәи рҩызцәа. Арратә мал Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҭара иаҳнарбоит ҳреспублика ашәарҭадара шырӷәӷәахо ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иқәгылараҿы. Иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа 23 аратификациа шрызуу. Урыстәыла арратә машьынақәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҭара иаҳнарбоит арратә усеицура шарҭбаауа, иҳәеит ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Хьылба. Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов Урыстәыла арратә напхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҟарҵо ацхырааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нью-Иорк имҩаԥысуа ООН Ассамблеиа Хада 72-тәи асессиа аҟны Польшеи, Словакиеи, Ҭырқәтәылеи, Литвеи, Естониеи рхадацәа ақәыӡбеит Қырҭтәыла асуверенитети акзаареи еилагоуп ҳәа ахьырыԥхьаӡо. Убри инамаданы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит. Еиду амилаҭқәа рхеилак Ассамблеиа Хада 72-тәи асессиаҿы Польша, Словакиа, Ҭырқәтәылеи, Литвеи, Естониеи рнапхгаҩцәа иқәгылауа, ауаҩы изинқәа реилагареи, Қырҭтәыла ахьыԥшымреи адгьылҵакыратә акзаара ԥырхага азуреи ирызкны иакымкәа ахҳәаақәа ҟарҵеит. Даҽазныкгьы иазгәаҭатәуп, Европатәи аԥхьагылаҩцәа рхатә политикатә мацара иазкны агәрагара шроуз, насгьы Қырҭтәыла адунеитә уаажәларра ирхьынҳалауа ирыдыргало апропагандатә штампқәа рнапхгара шацырҵо. Угәы унархьратә иҟоуп ас еиԥш иполитикатәу, ганкы мацарала иҟоу ахәшьарақәа аҩаӡара ҳаракы змоу мраҭашәаратәи аполитикцәа рҟнытә уаҳар шалшо. Урҭ аԥсуа-қырҭуатә еиҿыхарақәа ирызкны аполитикатә, азинтә, аҭоурыхтә аспектқәа маҷны ирдыруеит. Иргәалашәазарц ҳҭахуп Қырҭтәыла, Словакиа Ахада Европатәи атәылақәа рҭаацәа ихзиԥхьаӡалаз, 1992 шықәсазы Аԥсны иазынарханы имилаҭ рацәоу Аԥсны агеноциди аетникалеи ауаа рықәгареи шеиҿнакааз. Европатәи аԥхьагылаҩцәа ирхадмыршҭлароуп, иара убас Қырҭтәыла хадас иҟаз Михаил Саакашвили мраҭашәара дақәгәыӷны нанҳәамза 2008 шықәсазы Цхинвал дшақәлаз, уи адунеи ианихырц гәҭакыс ишимаз. Урыстәылатәи Афедерациа 2008 шықәсазы иаанарԥшыз афырхаҵара иабзоураны Алада Уаԥстәылеи Аԥсни руаажәлар еиқәырхан. Литва Ахада иакәзар, ИАР аԥҟаԥҵәа еиларгеит ҳәа иԥхьаӡеит. Аԥсны аҭыԥантәи ауааԥсыра нырҵәаны атәыла адунеи аныӡаара, уи еиҳа жәларбжьаратәи азинеилагара ыҟам, жәларбжьаратәи ауаажәларра рхаҭарнакцәа зынӡагьы уи аҩыза иаҿагылом ҳәа еиҳа ииашаны дахәаԥшуеит. Иара убасҵәҟьа иазнеиуеит Ҭырқәтәылеи, Польшеи, Естониеи рхадацәа, Қырҭтәыла оккупациа иазыӡбоит. Аха даҽа ганкахьала, Аԥсны ауааԥсыра ирзынарханы Қырҭтәыла иаанарԥшыз агыгшәыгра атәы рхадыршҭуеит. Иазгәаҭазарц ахәҭоуп, Ганкахьалатәи мацара азнеира иҩбатәу астандартқәеи Европатәи атәылақәа рҿгьы иазгәарҭарц шалшо, еиуеиԥшым амсызқәа ирыхҟьаны ихадоу ауаҩытәыҩса изинқәа рықәныҟәараҿы мап шацәыркуа. Испаниа акаталонтә политикцәа шҭакыз атәы ааигәа еилкаан. Урҭ Каталониа имҩаԥысраны иҟоу ахьыԥшымра иазку ареферендум адгылаҩцәаны иҟан. Ауаҩы изинқәеи ихақәиҭреи ирызкны априоритетқәа официалла ирылацәажәауа, аиспан напхгара аус аҿы ауаҩы изинқәа реиламгара рзеиҿкаауам дара ртәылауаа ирызкызаргьы. ЕАР Ассамблеиа Хада 72-тәи асессиаҿы идырҳаз ахҳәаа даҽазныкгьы агәра ҳдыргеит Жәларбжьаратәи ауаажәларра Аԥсны ауааԥсыра оппозициа ишадымгыло, егьа уи аиқәԥараҿы аиааиреи ахьыԥшымреи аиуразы азин шамоу изныкымкәангьы ишарҵабыргхьоу. Адунеитә ԥхьагылаҩцәа иагьа аиаша иадымгылозаргьы, уеизгьы Аԥсни Қырҭтәылеи реиҿагылара ииашарыла аӡбараҿы ԥынгалак амаиуроуп. Хыхь иарбаз инақәыршәаны, даҽазныкгьы ЕАР амаӡаныҟәгаҩ хада Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа еиду амилаҭқәа рхеилак ихадоу аҟәшақәа рҟны ахалархәразы амеханизмқәа реиҿкаарахьы дхьаҳарԥшуеит. ЕАР иҳараку атрибуна аҟнытә жәларбжьаратәи аудиториа ду аҟынӡа Аԥсны Аҳәынҭқарра аппозициа анагара иаҳнаҭон алшара Аԥсни Қырҭтәылеи еиҟароу рдиалог аԥҵараҿи аԥсуа-қырҭуатә еиҿыхарақәеи хәҭа-хәҭалатәи рыӡбараҿи аҭагылазаашьа бзиа шаҳнаҭоз. Иахьа Ауаажәларратә палата аҟны имҩаԥысит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациеи агәабзиарахьчара аминистрреи апарламенти ахаҭарнакцәеи злахәыз инеиҵыху аилатәара. Ирылацәажәон аветеранцәа-инвалидцәа ацхыраара рзыҟаҵара азҵаара. Аилатәара иалахәыз зегь раԥхьа иргыланы иазгәарҭеит хадара злоу Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа аԥара цхыраагӡа ианаамҭоу рызшәареи зыда ԥсыхәа ыҟам хәшәыла реиқәыршәареи шракәу. Ари азҵаара уажәы ишьҭыхын, избан акәзар, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы аинвалидцәа хәшәыла реиқәыршәараҿы аиԥҟьарақәа ыҟан. Иҳаҩсыз амзқәа рзы ироураны иҟаз ахәшәқәа уажәоуп рыҭара аналыршахаз. Убри азы аилатәара иалахәыз зегьы еицҿакны ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу апроблема иаарласны аӡбара шаҭаху. Иааидкыланы аибашьра аинвалидцәа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Аха, Ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа излазгәарҭаз ала, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рсиа еиҭахәаԥштәуп. Избан акәзар, иҟоуп агәаанагара, џьоукы-џьоукы аибашьра аинвалид ҳәа иақәнагамкәа ашәҟәқәа ҟаҵаны ирымоуп ҳәа. Иахьа аинвалидҵәҟьа ҿимҭӡом, дтәоуп, ахәшәгьы иҭахуп, абжәгьы иҭахуп, агьырахь динвалидӡамкәан, инвалид ашәҟәы ҟаҵаны, иара аибашьрагьы убас џьара аилгара ианалага даан ихалархәны ашәҟәқәа зегьы имоуп, уи ахәшәгьы игар илшоит, иара иҭагылазаашьагьы бзиоуп, зынӡас ахәшәгьы иҭахӡам, аха абас ахәаахәҭра ҟалеит абарҭ рыҩнуҵҟа. Са сыхәҭаахьала аҵыхәтәан исҳәаз, сара сгәаанагароуп, зегьы рзы исызҳәом, абра иаҭахуп арыцқьара. Уи зыхәҭоу дара аинвалидцәа иҟарҵома? Атәылахьчара аминистрра аҟынтәоума ишалагаз, излалагаз сыздырам, аха абра ирыцқьан. Аилатәараҿы иара убас аибашьра аинвалидцәа рассоциациа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит Аԥсны апарламент аҟны аинвалидцәа ринтересқәа зыхьчо ахаҭарнак дыҟазарц, аха уи Ауаажәларратә палата алахәылацәа ақәшаҳаҭымхеит. Иара убас иазгәаҭан аибашьра аинвалидцәа 100-ҩык ацхыраара шырҭаху анаркотикатә маҭәашьар злоу ахәшәқәа рыҭаразы, аха уи агәынамӡара лызцәырнагеит апарламент адепутат Натали Смырԥҳа. Лара лажәақәа рыла, Аԥсны ирацәоуп ачымазара бааԥсы зцәа иалоу. Ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа ааныжьны, аинвалидцәа ахәшә рзылҩаара иашам ҳәа илыԥхьаӡоит. Иара убас иқәыргылан егьырҭ азҵаарақәагьы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аинвалидцәа ироуа атәанчахәы ашьҭыхра, Аԥсны анҭыҵ ахәышәтәразы рышьҭра, нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара уҳәа убас егьырҭгьы. Азҵаарақәа реиқәыԥхьаӡарада, рылацәажәарада ҳара ҳҽазаҳшәеит иқәдыргылаз азҵаарақәа аӡбараҿы ацхыраара рыҭара. Иарбан цхыраароу ҳара иҳалшо Ауаажәларратә палата, уи анаҩстәи аусура мҩаԥаҳгароуп, афонд анапхгареи апарламенти аиҳабыреи рхаҭарнакцәа ҳаидтәаланы, излауала ҳаргьы арекомендациақәа шыҟаҳҵаша атәы ҳалацәажәоит, ҳаргьы ҳазхәыцуеит аринахыс ажәлагалақәа ҿыцқәа рыҟаҵара, убри аиҳабыра рҿгьы, апарламент аҿгьы, егьырахь аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿгьы рхы иадырхәаратәы ахшыҩзышьҭра арҭарацы ҳаргьы Ауаажәларратә палатаҿы абас иҳадаҳкылоит арекомендациатә ҟазшьа змоу ақәҵара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рыхәшәтәразы аҳәынҭқарра иоунажьуеит аԥара. Ҳазҭоу ашықәс азы дара ацхыраара рыҭара иақәхаржьын 20 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Наала Қаҩԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амш цәгьақәа рышьҭахь Ԥсоуи Греи еимаздо амҩаду аҩадатәи Ешыра ахәҭаҿы абгарақәа ҟалеит. Уажәы аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥснымҩа» ахаҭарнакцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Дара ахьынӡанаргахьоу анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аҩадатәи Ешыра иалсны ицо амҩақәа арӷәӷәаразы ишьҭыхыз аҭӡамц 60 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа уи амчхара маҷхоит, аидара мҩанызго автомашьынақәа рныҟәара иахҟьаны еиҳа-еиҳа итәоу иалагеит. Амш цәгьақәа раан Абахә аҟынтәи илеиуаз аҩар адгьыл арҳәазеит, уи акәхеит, амҩагьы ҭыбгеит. Иахьазы аҩадатәи Ешыра амҩа ахәҭақәа хԥа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Урҭ ирылагаанӡа адгьыл ахьынӡаӷәӷәаз еилыркаар акәын. Сынтәа иҟаҳҵаша аҩадатәи Ешыраҿы хы-ҭӡамцк амҩа зырӷәӷәо ҟаҳҵароуп. Абра иҳахьгылоу 60 метра ицоу. 200 метра рыбжьара ҳхалар, уа 90 метра. Зынӡа хыхьтәи Ешыра уа 80 метра. Абри сынтәа ашықәс нҵәаанӡа иҟаҳҵароуп. Арӷәӷәаратә ҭӡамцқәа иҟақәагьы жәбоит. Ари аӡы анақәшәа, ибго иалагеит. Убри азыҳәан ами самые аварийные участки ҳәа иҟоу, Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа жәба сынтәеи ҳаԥхьаҟа иҳаргылароуп. Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥснымҩа» аргылара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, иҟаҵоу аусқәа рацәоуп, аха раԥхьаҟа ишьҭоуп аҩадатәи Ешыра амҩа ахәҭақәа хԥа рҟны аусурақәа рхыркәшара, нас Аԥсны егьырҭ амҩадуқәа рҿы ашәарҭара ахьыҟоу аусура иалагоит, иҳәеит Анатоли Аршба. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иахьырҿу амҩа актәи ахәҭаҟны акәзар, анхацәа рыдгьылқәа аҩар иҵнаӡәӡәааит, уи иахҟьаны адгьыл ҿыԥны ацара иалагеит. Уажәы аамҭала аҭӡамц дырӷәӷәоит, уи ашьҭахь араҟа аргылара ргәы иҭоуп адгьыл аҳәазара аанызкыло аҭӡы. Аҭӡамц ашьҭахь ами водоприёмник ҟаҳҵоит на всю длину. Аӡы уажәы уантәи иаар, иакуеит, илбаауеит нас уахь, ашьҭахьала, стенка ашьҭахьала. Ҩымз инареиҳаны иҵуеит араҟа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи, ԥынгылак ҟамлар, октиабр мза нҵәаанӡа урҭ хдыркәшараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абар мызкы еиҳауп Аҟәатәи ахш аалыҵ ҭыжьырҭа анаплакы аусура иалагеижьҭеи. Араҟа иҭрыжьуа адәқьанқәа рышҟа идәықәырҵоит. Анаплакы аус шауа еиликаауан иахьа аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2012 шықәса раахыс Урыстәылатәи Афедерациа афинанстә цхыраара абзоурала Аҟәатәи ахш аалыҵ ҭыжьырҭа анаплакы ахыбра иҭарҿыцны иаахәан атехникатә мыругақәа. Аха ахыбра аҩныҵҟа аҭагылазаашьа уадаҩын. Иахьазы анаплакы аус ауртә иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы. Араҟа иҭрыжьуа аалыҵ аҭирҭақәа рышҟа адәықәҵара иаҿуп. Аус руеит 36-ҩык, уалафахәыс ироуеит 30-35 нызқь мааҭ аԥара. Иазгәаҭатәуп амыруга ҿыцқәа рыла аус зуа рзанааҭтә дырра шыҳараку. Мызкы аҟара ҵуеит ҳара ҳнаплакы ахш аалыҵқәа ҭҳажьуеижьҭеи, абри иахьа ҳахьыҟоу иҭҳажьуеит асметана, ахарҵәы, акефир иҟаҳҵоит, амыругақәа иҳамоу иахьатәи аамҭа иақәшәоит. Макьаназы араҟа иҭрыжьуеит асметана, иара убас ахарҵәы. Анаплакы атехнолог хада иажәақәа рыла, аԥхьаҟа ахш аалыҵқәа рхыԥхьаӡара иацло иалагоит ахҷаҭи ахарҵәыӡәҩеи, иара убас аҵаршәи рыла. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба ишазгәеиҭаз ала, 2012 шықәса раахыс анаплакы аиҭашьақәыргылареи атехникатә мыругақәа рыла аиқәыршәареи ирықәхарџьын 120 миллион мааҭ аԥара. Иара иажәақәа рыла, араҟа иҭрыжьуа аалыҵ Аԥсны аҩныҵҟа аахәаҩцәа аиуеит, уи иамоу ахаҭабзиара иабзоураны. Анаплакы аҿы иҭрыжьуа ахш аалыҵ аахәаҩцәа рышҟа идәықәырҵаанӡа ахаҭабзиара гәарҭоит алабораториаҿы. Абарҭ амыругақәа иҳамоу ала, иахьатәи аамҭа иақәшәоит, рыхә даара ицәгьоуп. Дара абыржәы иаҳбап, лактан ахьӡуп, убри ахш злагәаҳҭо алоуп, абри люминометр ахьӡуп, ахаҭабзиара злагәаҳҭо алоуп, ари акапанга. Вот, убырҭ, убыс егьырҭгьы абра ирацәаны иҳамоуп, аус адырулашьа аперсонал иҳамоу зегьы рдыруеит. Иахьазы Аԥсны аҩныҵҟа ицәырго ахш аалыҵқәа Урыстәыла иҭыжьуп, аха Аҟәатәи анаплакы аусзуҩцәа агәра ганы иҟоуп, араатәи аалыҵ ахәаҩцәа рацәаҩны ишаиуазы. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҟоу амш бзиақәа рхы иархәаны, ареспублика афымца нхамҩа аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит аӡынра ишахәҭоу аԥылараз. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа араион аҿы иҟарҵаз анҵамҭа. Дәрыԥшь ақыҭатә ани-хәа ҳабла иаланхо анхацәа рыхәҭак рзы абарҭ амшқәа ирылагӡаны иргылахоит афымца мҩангага ҿыц. Иԥсаххоит 500 метра инареиҳаны афымца назго ацәаҳәеи ашьаҟақәеи. Абарҭ аусурақәа зегьы мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала, аусурақәа нарыгӡоит Гәдоуҭатәи афымца нхамҩа аусзуҩцәа. Иахьа абра 500 метра, 500-600 метра рҿынӡа ашьаҟақәа ргылара ҳаҿуп. Абри амчыбжь ахьынӡанҵәо атрансформаторгьы ықәҳаргылароуп. Абри ижәбо ацәаҳәақәа еиԥшьы-еиԥшьы ипоуп, ауаа рҿынӡа изнеиӡом иахәҭоу анапряжение, амч. Убри иадҳәаланы, иара алиниа иаҵаҵаны, анхацәа рзыҳәагьы алиниа иахьатәи аамҭа иҟоу, еиӷьу аҭелқәа кнаҳҳауеит. Араион афымца нхамҩа аиҳабы иара убас иҳәеит, аҵыхәтәантәи русурақәа рҟны ахшыҩзышьҭра ҷыда шрырҭо азеиԥшҵаратә школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи. Абри аганахьала Гәдоуҭа ақалақьи араион ақыҭақәеи рҟны аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Ижәбо аусурақәа ракәзар, анхацәа реиԥш, Тәанихәатәи ашкол азгьы ҳамҭак иаҩызахоит. Алашарақәа маҷын, ирымоу аппаратурақәа аус уӡомызт, иахьа убри изыҳәа иаҳзыҟарҵоит Гәдоуҭантәи иааны, ҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит, иахьа иавагылаз, иацхрааз адепутатцәа роума, ақыҭа ахада иоума, араион ахада иоума. Тәанихәатәи ашкол аҟны сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 13-ҩык ахәыҷқәа. Егьа хьҭа ҟаларгьы, сынтәа арҭ ахәыҷқәа рыклассқәа ԥхазаауеит, еиԥҟьарада аус рулуеит ркомпиутерқәа. Убри азы хазы иқәыргылахоит атрансформатор. Ҳара ҳашкол аҿы еиҳараӡак аӡынра анаҳзааиуаз апроблема дуқәа ҳаман, избан акәзар, алашара аҟамзаара, афымца лашара ҳамамзаара азыҳәан ҳкомпиутертә усурақәагьы маҷк аус ҳазуӡомызт. Убри ихырҟьаны иахьа араион ахадара, ақыҭа ахадара рыбзоурала, иара афымцамч аус адызуло рыбзоурала, иахьа ҳашкол аҿы алашара бзианы иҳауратәы аҟаҵара иаҿуп. Рызегьы ицхырааны иаҳзыҟарҵаз даараӡа иҭабуп ҳәа азаҳҳәоит. Араион егьырҭ ақыҭақәа рҟны афымца аусзуҩцәа иҟарҵо аиҭакрақәа ҳарзааҭгылоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рыҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аексперименталтә патологиа терапиа рыҭҵаарадырратә институт 90 шықәса ахыҵра иазкыз аконференциа мҩаԥган иахьа. Уи иалахәын Аԥсны егьырҭ атәылақәа рҟынтәи иааз аҵарауаа. Иара шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аексперименталтә патологиа терапиа рыҭҵаарадырратә институт аиубилеи арыцхәқәа раан уи рхы аладырхәуеит Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа. Иара убасгьы сынтәа Аҟәаҟа иааз 120-ҩык аҵарауаа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Украинеи, Белоруссиеи, Ермантәылеи рыҭҵаарадыррақәа рхаҭарнакцәа. Дара рықәгыларақәа зкын аексперименталтә абиологиатә медицина ицәырнаго актуалра злоу азҵаарақәа. Я так подумал о том, начать с Аԥсныҟа санаауаз хықәкыс исыман ажәахәқәа рышьҭахь даҽа уск аӡбарагьы. Аексперименталтә патологиа атерапиа рыҭҵаарадырратә институт аиҳаби сареи агеронтологиа ахырхарҭала аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ҳҽазаҳшәоит. Зықәрахь инеихьоу амаамынқәа рҿы апрепаратқәа рхархәарала еиуеиԥшым аекспериментқәа рыҟаҵара. Санкт-Петербургтәи аҭҵаарадырратә институти шәара шәинститути аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵахьеит уи аганахьала. Геронтологии. Аконференциа аиҿкааҩцәа ирҳәон актәи амш азы ажәахәқәа х-секциак рыла шышьақәгылоу. Аҩбатәи иаан имҩаԥыргоит адиагностикеи аметроциркулиациеи ирызку алабораториатә секциақәа, еиҳарак уи иаднаԥхьалоит аҳақьымцәа. Ҩымш имҩаԥысуа аконференциа еиднакылоит 35 усумҭа. Иахьа иаҳзааит адунеи, Урыстәыла, Аԥсны еиуеиԥшым аҵарадырратә институтқәа рҟынтәи ауаажәлар, аҵарауаа. Сара гәаҳәара сымоуп иахьатәи аныҳәа, иахьатәи аконференциа Аԥснытәи анаукатә адунеи азы даара ныҳәа дуны иҟалоит ҳәа. Аексперименталтә патологиа терапиеи рыҭҵаарадырратә институт аартын 1927 шықәсазы. Убри аахыс араҟа аԥышәарақәа мҩаԥыргахьеит изныкымкәа, иахьагьы уи аус иацырҵоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аделегациа алахәуп Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атуристтә аинвестициатә форум. Уи хықәкыс иамоуп атуризм аганахьала аусеицуразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Сентиабр 19 рзы афорум аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ахәҳахәҭра-ааглыхратә палата еиҿнакааит Аԥснытәи аалыҵқәа рцәыргақәҵа. Ҩымчыбжьа рышьҭахь Аҟәа атроллеибусқәа зегьы аныҟәара иалагеит. Ахырхарҭақәа хԥа рыла урҭ аанкылан сентиабр 6 инаркны Имам Шамиль ихьӡ зху амҩаду аҿы имҩаԥыргоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыхҟьаны. Цәыббра 21 адунеи атәылақәа жәпак рҟны иазгәарҭоит аҭынчра амш. Убри инамаданы иахьа Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган аҭынчра амш иазку аурокқәа. Урҭ раан аҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Анаҩс дара ашкол ашҭаҿы еиҭарҳаит аҭынчра аҵла. Иахьа Аԥсны ашколқәа рҟны иазгәарҭоит аҭынчра амш. Ари даара хықәкы змоу, иҭбаау мшуп. Ҳара аибашьра зхызгахьоу ари амш азгәаҭара иаҳуалуп. Ирзеиӷьаҳшьоит ахәыҷқәа аҭынчра, зегьы иазгәарҭалааит ари амш. Сгәы иаанагоит, ари амш даара ҵакы змоу мшуп ҳәа. Цәыббра 17 рзы Аҟәа ақалақьтә еизарахь аҩбатәи, 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҿы имҩаԥысыз аиҭалхрақәа ирылҵшәаны аиааира ргеит Саид Быҭәбеи Ҭемыр Кәпалбеи. Иахьа имҩаԥысит дара злахәыз ақалақьтә еизара. Сговорились. Аус еицыжәлоит иахьарнахыс уи Быҭәба Саид егьи Кәпалба Ҭемыр. Рҩыџьегьы ҿыц иалху адепутатцәа роуп, аҩбатәи, 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҿы иалырхыз адепутатцәа. Сгәы иаанагоит адепутатцәа ишақәнаго ауаажәлар ринтересқәа ԥхьаҟа иргалап ҳәа, аусгьы бзианы ишеицыжәло агәра ганы сыҟоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аинтересқәа ԥхьаҟа ижәгалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит шәус еицураҿы. Амшеикәшара ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь азы секундкала аԥшаласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 26, ҽынла 32 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Уаҵәы аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәҳалоит, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи ҳахәаԥшуазар, 80% рҟынӡа иҳаракхоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 13, ҽынла 21 градус, Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Лада уахынла 14, ҽынла 22 градус, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 28 градус, Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 28, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 19, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 19, ҽынла 29 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 29 градус, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа уахынла 20, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, шәманшәалаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿ ҳаиқәшәаранӡа.